Ja, dêrom. Ik gean net hinne. Moandei matinee mei Stageline. De yntree is frij. Hey, waar is, ja, waar is die mooie nije bril? Bril. Ik ergens op het einde? Nee, het midden. Waar wie de feestband in de tinte. Ja, do, maar dan moat der mijn jongen meer derby. No, dêr komt it. Ra, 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 ra. Dat mijn jongen, hè, denk erop. Ja, dat is ik wol niet, jongen. Tra-la-la, tra-la-la, ding, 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 ding. Sjoerd, er zit Sjoerdje. Sjoerdje! Sjoerd. Hoi. Wat de Vitesse denk ik, dat je naar gaat. Hoi Tess. Hoi Tess. Ik ben van Peter. Ja, het slaat helemaal nergens op. Ja, ja, dat ben ik wel. Ja. Hoi Mari. En denk erop, oogjes dicht en snaveltjes toe. Slaap lekker. Ja, met de bol. Indruk. Nee, achter het stuk van de kraan. Ik ken hem ook in Holland. Ja, goed zo! Hey! Ja! Help, mijn man is vluchten. Ah! Ah! Ze gaan naar binnen. Kijk. Meisjes van de nacht.